Ju ju, mo nangan olode Priyadarshi Chakma. Mui Tripura bostittun, POPS Borlonghor, district Karbi Anglong. Te ecche mui iyot ecchonge olode tara idu, tara gelle 2022-ot sorkaro idu madi pattatte iye gocchon, abedon gocchon, hintu sorkare ebo hissu guri no de hinitte tara ecche Guwahati High Court-ot jebatte, mane sini tara je ekkan form 1 age, undertaking age, e sini tara hi sign tain guribatte tara application ani sign tain guribatte ei manuchun joma oyon. Te prai bekkune hi hoide no lungonni, aro agon manuj. Iyot hoi ekjon joma oyon. Te hudukkun ene elak, tara hono hamotte jeyonnoi. Te igun hi hoide tumi sei pariba. Te tara bises karonan olode idu gelle hoyek din, mane idu jigun iye tara bej, ami jigunore Karbi hoi, te tara hi hoide ekkena ama ei adamot, Sujiranjan adamot tara disturb gottonni. Esenotte hi tara ikkunu Guwahati High Court-ot mane jebatte bekkune ready oyon, sign tain gocchonni. Te mui se loge hi hoide gaonburobottun ekkan diyen hoda pujor guribar sem. Te mane iyen guri guri adamme paralli, mane tarar hottoman bicches age, hottoman bicches nei, esen mui ekkena pujor guribar sem. Ju ju, je Sommok Sombuddho bondona, se poredi amar Bodh Gaya je bondona. Ba olode hobar agede. Priyodoshi iyot age. Olode. Te ibet adamme paralli hoi ekjon agon. Ei je thubeye, thubana bisoyan olode oi mo nangan olode iyot ei adamot gaonburo ijebe Indra Kumar Chakma. Mane bhantere ta bondona gurinei tare ju hoda sunebong ami. Senotte ami iyot thubeye. Ta hona je ami madi patta iyeni apply gocchi. Bagi roye, High Court-ot iyegan application-an denagan bagi roye. Te sen noi, ei sen ikkunu dibatte ami jai jokko loye. Te aro se poredi aro ekkan amar adamot Karbi unoi madi jagatte prai jamala lagge. Se bisoyeyo ami bhantettun ekkan upodes lobong. Mane ekkan hi golle gom obo, ekkan bhantettun, bhante ekkan hagoj jur dile, sen purute ami idu pada iye guri paribong, jaga denai. Seno hono Karbi unore jenotte thame thoi pari para. Esenotte se hodan hobar sangotte ai. Aro ikkunu ama Chakma une agedi bicche no gottak, iye sign gora no ejon, holeyo mane gurutto no don, no obo hon, en de, ten de, nana ekkan hoda. Aro bairo manujo hoito ekka ekku disturb gore. Sene aro bek hamani ije guri roi jeyegoi. Te ekkuno dega jatte ei Karbi Anglongor Sujiranjan adamon no Karbi une dol guri nejebar sombhabona oye. Godige ikkunu bisses guri ami bhante jeni hor, seni doge judi no golle sarebong. Esenotte bhante jeni hor, bhante hodai ami se hagossani seni sign gurinei ikkunu se hamani guribatte ami akko icche di ai, ei adamo manuchun. Bhante, bondona, rang thum gullo.